Tuchung World Cup Qatar muna ana um FIFA World Cup final match chungchang chun nasatah in boina um in mipi jong tamtah ana kiboi lheh jengin, hiche lah chun ina het cheh diu, tuchunga nasatah a na boi a Pa Domin Khongsai, ama jong hin nasatah a na boi ahin, hiche hin tuhin ama khatvei ga hiche chung thu hin ga dohna nei utin, tenga ahile ama toh ga kimuto le hen phante. Ale tuhin ga thei utin, Pa Domin Taijol, ama hi khatvei ga kimupi leu hen phante. Thu doh nom neocha ga nei na, min tuni hin. Tuchung final match a chun Argentina le France hung kitetna chunga chu, nangin tu chunga chu koimo mo na support dan ahi, thu kijah dan chu? Support vang chu kanei gon hin, hijongle Argentina vang chu hatlou dinga katahsan hi kei. Argentina te chu hatlou dinga nana koi na. Hatlou dinga katahsan. Oh, ale ipi jeh a Argentina te chu nana hatlou dinga nana tahsan hina chunga chu France chu nana support chu na nang chun. Ahile ipi jeh momo a France te chu nana support dan ham nang chun? Ajeh neokhat iga seipeh thei diu. Sei leng ken, Argentina la thei hinte kati na hi. Ajeh chu ichan ham bolpeh them jong kihipon. Hijongle, bolpeh khang che dol tua ga het thei pen dinga Ronaldo, Messi hi ahin. Amani hi, amani a kona kavetna hile Argentina hin tukum World Cup hi alah thei lou diuva keiman kamudoh le katahsan dan a kapan ahi. Tekah nan Ronaldo in thil khat, cup khat hung la ahile, aban teng Messi in ahung khel peh thil jouse ahi, thil jouse, iti ti di ham. Ningkum tama chun Euro Cup Ronaldo in ahin la in. Banin Messi in hung teh lha kit in. Football thu a sei thei dinga Ronaldo le Messi bou hi tekah theina compare thei hi. Hile chujeh a hi keima tahsan dan a chu Pathen in jong na, amani ache jing hin tulai khang ani ni lhona retire ding hi vang hatna World Cup hi dom pouvinte ti hi keiman katahsan ahi. Katahsan jeh a chu, katahsanna chu kachepi hi na. Katahsanna kachepi in hijongle Pathen iphat masang ding helou, Pathen tabang kihilou jeh a itahsanna chu amu fail kha hi na. Hivang chu, tekah na tua, ken Argentina in tuchung World Cup alah lou ding ahi kati hi. Langkhat a sei dinga chu, alah lou ding hi kati le mi ni kichem a, final mi ni kichem khat te Argentina in lah lou ding hi kati a le, French supporter bang bang kahi jeng chu na. Hivang langkhat a sei dinga French supporter jong kahi, koi jong support tum kanei hi. Keima tahsan chu adih ding pa bou chu katup jeh a chu, Argentina hat lou ding hi ti hi. Ahile, kapan. Nangin tua chu naga sei dan chu, akoi jong support tum kanei pon hivang kei prediction dol a. Hiche hi Argentina hi tuchung hi hatna chang ponte. Ti chu France te jong kaga side tum val hi pon nati chu na. Ahile, tua thu kija dan ahile. Taham, tuham, tuchung, Pehlum Huihli WhatsApp group ho chun nakimu sao sao in na. France te, nang nana, sattah a nana support thu nakija in tenga ahile Argentina fans ho. Nasatah in nana kichoupi in tenga ahile group ho, status ho a, nana su in, nahat lou diu hi, nahat lou diu hi, nahat le chuti ding hi, khati ding hi ti ho thu themkhat nakija in na. Ho chu tahtah ham? Nanga kon hi mong mong ham? Ahi a kei, thil khat kei hi katahsan khat chu katahsan theng ing hi jin. Katahsanna adih ding bou chu, katahsan jeh a chu, katahsan jal a, katahsanna a chu kapan ding ahi. Tengle Argentina fan adup jep ho ga ti di dan jin na ma chu. Nasatah Argentina kithopi ahin. Jongle adup jep ho, status ham hilou le, message lim hung upload them u kamu teng tele. Iti ti di ham. Na hi thei ji ta. Ka hi thei ji ta lou na. Kei chun kei tahsan pa bou ka mu na. Ti dinga ka thepsah pen hi ball pet a Messi hi na, Messi fans ka hi ti jong lang ka ti thei ni. Ka ngaisang pen, ka thepsah pen chu hi tho ahi. Hi vang ka pan dan chu i vet teng ahile Argentina chu thehna bang bang, deilou bang, sailou bang bang a um a na. Hung kilang doh ji ta chu hi vang, chilang chu hilou a. Ala chu ka thanop a, ka thanop hi vang, ka tahsan pa, hinte ka ti pa, adih ding chu na. Ka dei ji a nasatah a ka pan hi. Ka panna chunga group a, nasatah a pe lum hui lheh a hi. Ei het, ka hina helou ti ding bang hi loi le gol, pu le pa te chang tampin jong. Ei ning kihal hilou le, alungthim a ei seise hi ding ham hilou, ei dem mai thei, akam tam mai thei, ei ti ang tampi um ding ka tahsan na. Ahivang kei chu thil ka bol lam lam chu kipe lhai jeng na, dup jeng a chat lou mi kahi jeng. Langkhat a sei dinga, tua pe lum hui lheh a Argentina die hard fan ti ding ham, Liansim te na. Amahon khu. Amahon chun, ka het kei lou le, mi seina ka ja dan le. Taijol a Domlun apao pao ho kiletsah a i ang tu e, ti them jong ka ja in na. Ka nui jong ja in hijongle. Ei het ka hina helou dinga, ka mi hina helou dinga vang, ka houlimna ho vang chu aval e na. Abang khat gel dinga chu akam pao apoh lel hi jong ei ti nante na, ko ni. Hijongle ken ase lama ka gel poi lungthim sel a, tahsan a pa sa. Ti teitei nante tia ka kipumpi jia chu. Gamtin komol ka sei hin ting le. Mi lungnatna, lunghanna jong ka seidoh tampi um thei hin. Chi, pe lum hui lheh a member ho jouse jong na lunghan nau, na lunglhai lou nau ka sei kha jong na ngaidam ka ga thum in. Oh, phai. Ga thum e. Tua ama ga seipi pen chu Argentina jong, ting le France te jong ka support tum um deh poi hinla. Argentina supporter ho toh ka ga kinel nomna chu Argentina te hat lou ding, hat ding chu ka tahsan poi tia sei hin na, tu chun i he chi uvin e. Ahile thu kija dan chun pe lum hui lheh lah ho chun ting ahile hoilai lai ham status dung lah in, Argentina hat ngei ngei ahile sum jong 500 sep lhang kate, tia, mi nena kiteppi um sau sau ahi tile thil dang dang a kiteppi, Argentina ahat ahile, hijat hijat chu ka leu ding, hichu chu chu, kei ka leu ding, ka choh ding ti ho, nana sei um ahi. A um e. Oh. Changpi anga pa Hencha khu toh. Aman, ken inin bol hite. Na hat ni ni, Argentina ahat ding hin, Argentina ahat lou ahile, ken ahcha ka pe ding, ahat na le nan sum ijat nei pe ding ham atin. Ken ahcha toh bol ka ga tin. Leva chun 500 ka ti pe na, 500 a chu thu ka tan lhon a. Kitep long hi ding hin pe teitei na ti ken ka pe ding hi ka ti le. Aman ei tahsan thim lou jeh a chu signature ka kai gel lhon a. Ti chu ka ti dia, ga ti dia ham, ka kitep nau ti dia bang, tabang hi jeng na. Ti chu um in ting le abang a jong, Pilikula Thingnu toh, kana kitep man ma chu Argentina ahat hi ti a pang hin. Ting ahat lou a la uisa 200 man o ti. Henge tin chu ka kina kinop to, kithan kipah ta chu ka che to. Ele. Hicha mi ni vang chu hoi kei a kiteppi um in. Khat chu 500, khat chu 200. Oh, phai ale. Hencha toh nana kitep lhon a hi phatecha, media ti chu WhatsApp group ho toh dung bangai nana thethang uva phatecha nana pedoh uva, witness sign ima ho jong kai uve ti thu kijan chu ta hi a. Hi a jong hi na. Oh. Ken ka status a koi masanga chu ka mu hitan. Hiche nom chom chom a bou chu kibol, kigel ahin. Hile, hoilai koi koi status a chu ka mu in. Chia witness a eipanpi uva khatna chu nang hita na, Argentina fans hon hi. Tile Pa Seiminthang Khobul na. Mai kei na. Ahile. Tu chunga nana kitepna, nana kiteppi ho, Leikula Nu Thingnu ti ho chu, nana kitep ho chu, nana boldoh atam, nana pedoh ta em? Thingnu vang ka pe tan. Ahile pa tua, Pa Hencha, 500 em? Pa Pa Hencha toh 500 a nana kitep lhon in na. Ale, tua chu nang a cha, ama, nang na hat na ahile, Hencha in a cha sel ni leu ding kiti na. Tiang le, Hencha a hat na ahile, nang in 500 leu ding kiti chu, nang in na pedoh ta. Ka pedoh hi lai, tua ka pedoh. Oh, pa um e. Ahile, tua hi, Mimin, nang in nasatah a fans te nana support ahin. Tiang ahile, Argentina chu nang against bang bang a na um ahitan na. Ahile chu chu tua hi Argentina te ga ha, France te hat mo hi. Na lungnatna um jeng am tiang ahile. Na lunggel a hi mo na, nop mo na, ipi um am? Seipi thei. Ti vang hi. Hi mo na lungnopna, lungnop louna lhasetna imacha ka nei, ka sei tah bang chun. Messi ball pet la ka thepsah pen, ka ngaisang pen hi. Aman ala hi nasatah in ka thanom e na. Tua ka tahsanna adih talou jeh a ka sum leu hi thupi ka sa ding ahi na. Atam ding lou vang chun ka kipah e na, Messi in World Cup aga lah, ama hatna ti ding ba hitan tin na, ama hatna jal aga lah hi nasatah in ka thanom e. Tin le adang tua sum leuna hilou le lungnop mona ti ho vang ijong ka nei pon. Ijong ka nei. Kipa um e, tuchung FIFA World Cup final khel a ana che lhah na a France le Argentina nasatah a ana kiteh nau chunga milip tah, chu tah, Pa Mimin Taijol, ama toh ga kihou khom uvin, tin le aman ichan ham ngaidan asei in, tin le mi toh ana kitepna ho, tin le koi koi ham, ipi pi ana kiseidoh ham, Pelum Huilhi a jong nasatah a ana pang ahi jeh in ama hi lamkai khat ana hin, hiche ho sanga suhkhelna ho, bolkhelna ho, tin ahile aman angaidan ho, Argentina le France te kichep chung thu a, a support dan ho, tin ahile mi toh kitepna ho, athusei ho jong hi, aman, hiche mong mong chu ahipoi, hiti joh ahi tia ka ngaidan hung seina ho, iga ngailhah u tunung lhah a. Hichan chu hin, ibon uvin na ngailha cheh utin hiche ama, agelset thei, loi le gol in gelset thei, aseidoh ho, media group ho a, WhatsApp group ho a hin, tin ahile, status dung ho a hin, tin loi le gol toh kihouna ho a hin, asuhkhel thei ho, ahilou le gelset thei ho jouse chu bonchauva iga ngaidam peh cheh diu. Hi tun lha a hi Mimin toh iga kihounau hichan chu pha iga kilo in, suhkhel um ahile iga kingaidam to tina. Kitepna nasatah a ana kinei chu France le Argentina ahat lou jo jo. Ama hi Argentina ahin, ama hi France ahin, tua hi kitepna banga chu Pa Mimin hi ana hat lou hita jeh in, ama hi tua hi akitepna tua hi mipi vet thei ding tah a, na, bon uva mipi in ga mu thei ding tah in kipetona ga nei lhon le phante. Hiche hi sum 500 kitepna pa chu amani tua hi ga kipeto lhon ahitai. Chu mipi jousen bonchauva iga het cheh diu. Hiche channel a ana lut ana ve ho jousen bonchauva iga het cheh diu. Kitepna pasal khat ikitep ahile, tahi, subulhit tei ding ahi ti chu, amani a kon jong ga kimu in, kipa um lheh jenge, amani chunga. Ina het tah bang uvin, tuchung World Cup thudol a, World Cup final match thudol a, nasatah a boina ho jeh in, ichan ham chu, ana kiboi lah lah jeng in hijongle, hiche ho jouse, Zalen Media te hin kimangcha a, hiche ho jouse, kihetthem to louna ho jouse a kona kihetthem to theina dinga, thil hung kibol ho, tengle thil thah thah, nasatah tah hung kibol doh hi, bon uva. Adehset a hiche Zalen Media te a kon ahi ti hijeh in amaho jong nasatah a iga support uva, iga chepi diu. Subscribe, like, bol lou lai ho jousen jong iga bolpeh cheh diu a, iga kitem u ahi.